Asithathe thuba sibonise otata, sibonise omama, sibonise abantu abatsha, sibonise uteenager okhoyo,
Sibulise ngokukhethe utata walapha ekhaya ne-leadership yonke egama lenkosi Yesu, amen. Siyabulela kakhulu bathandekayo, sekuxeliwe ndiyazalwa kwaFulani, izono zam zaxolelwa ukufikela kwam nguYesu. Ngandibhadula nam njengamntwana wokozelweyo kweli lizwe elitole kanje, kodwa ke uYesu wafikela impilo yam. Xolela izono zam, ndiyakholwa ndibheka ezulwini. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Ndiyindoda ke esindisiweyo, serious. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Sindiswe nyama. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Bendingcwabele ngawoba ndisindiswe nyama. Hallelujah. Igama lenkosi malibongwe. Ngohlala ndikhona apha eKapa, ndisavizithile komzuzwana, ndizula netende, ndihamba umhlaba lo wonke, ndishumayeza abantu back to God ukuthi kuyabuyelwa kuThixo ngoYesu. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Sixolise kokuqala ukufika late. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Yacinga into yoba utata uMcelo ndikuzile ixesha lokukhonza wathi ku-9. So njengendoda ebiza uba ngumshumayeli kufuneka into yoba ndiqinisekise into yoba ngo8:30 sendisondele. Igama lenkosi uJesu malibongwe. So siyaxolisa kakhulu kune-revival esiyiqhubayo eCrossroad. Ngoku siye sapambeka netransport lesiza ngayo yadileya ngenxa yokukhapha abazalwane. Siyaxolisa kakhulu bathandekayo, imbi into yokufika late komshumayeli. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Ayithandeki, ayibukeleki. Igama lenkosi uJesu malibongwe, amen. Amen. Kwenye night prayer emfuleni, inhliziyo yami ndagula iveki yonke. Into endayibona kuleya ndawo, abashumayeli befika late, ngoba kwakumuntu ushumayela athatha abantu bakhambe. Uyakathandazelwa nale message uThixo ayithetha ngayo. Afika endlini, I was crying in tears. Ndibuza uThixo uba Thixo sesithe samanje na Nkosi yakho. Igama lenkosi uJesu malibongwe. I was crying in tears, ndagula physical iveki yonke ndicinga ndibuza uThixo, yeThixo ukushumayela kusenza ngcono naphakathi kwabazalwane. Before ube ngumshumayeli kufuneka uqala uexcele ubuntwana bukaThixo. Igama lenkosi. Now problem esinayo kule mihla, sandelwe kakhulu abashumayeli, sandelwa ngabantu abashumayelayo bengaqalanga benziwa faba ngabazalwane. Abanezi yabo abantu esishumayela nabo abawileyo ivangeli namhlanje ishiyelwa ngaba inelishwa ivangeli namhlanje ngoba iphushwa ngabantu abangazange baguquka besasindiswa. Igama lenkosi. Nawe iproblem yoba kunzima ke ngokuba silungise ibandla, ngoba ibandla lilidwa ngabantu abangaguqukanga. Abaguqukanga lelo lithetha abanye isawundi ngafani. Serious ba xa ungumkhonzi kaThixo sisixaka. Xa ungumfundisi okanye ungapostile okanye ungumshumayeli, you are the seven. Babe khona abantu ekufuneka uba ba-7 nasithi. Kodwa iBhayibhile i-7 sithi thina abashumayelayo. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Sibona amazwi ke sethethile utata uMcelo kule ndawo, seqalile ukuhlakulela lento uThixo afuna ithethwe namhlanje. Sawuthatha amazwi kule ncwadi yeRomans chapter number 6 verse 5. Ncwadi kaPetro, 1 Peter chapter number 2, sawufuna verse number 24. Amavesi lawo azosisondeza
kule ndawo ithi bani ngcwele ngoba nami ngigcwele. Sayihlawula kancinci ke nogxabama bezemveni kwami kodwa mina ngisafuna ulanda lento ekuthiwa yiholiness. Siyazi ukuba yintoni iholiness. Kala nje sispeaker okolondizweni apha tata ucela sibheke apha sixolele mina igama lenkosi Jesu malibongwe. Amen. Yes, soba right ke kancane ke ngoku egameni lenkosi yethu Jesu. Cela ke sifunde abathandekayo. Siyabulala kakhulu kuYesu. Sibethele izandla ukhona ngegama lenkosi yethu Jesu. Lencwadi yabaRoma chapter number 6 verse number 5. Kwesixhosa sitsha kuthiwa kunoxoko ungalifundela khona sibe sesiyathandaza ngegama lenkosi yethu Jesu. Lo ufundayo ngizawushumela naye igama lenkosi Jesu malibonke. Ndixolele bantu base Cape Town, ndinendlela endishumela ngayo ethile igama lenkosi Jesu malibonke. Bani zawunyamezela ndicela senje izandla zethu igama lenkosi Jesu malibonke. Amen. Cela ke ufundelwa ngeke uniphamandla kancinci le microphone yami egameni lenkosi yethu Jesu. Cela ukukhawuleze ke sisi mfundisi wamxolo unifundele ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Siyafunda kwabaseRoma chapter 6 verse number 5. Amen. Now, yes. Verse number 5. Verse number 5. Kaloku asimanywe naye ekufeni kwakhe. Asimanywe naye. No, Romans 6 verse number 5. Romans 5 verse number 6. Sorry. Kwentambi sokubhuda amavesi namhlanje. Kwethazenhloko. Funda. Ngoba ukoleta. Awuphosi amavesi. Funda sisike sithandaze. Siyafunda izwi lenkosi. Yes. KwabaseRoma chapter 5. Yes. Verse number 6. Yes. Kuba kaloku oko besisengama uPaul ubhala lamazwi uyakhombuza into esakhe sayiyo. uKristu Indaba le ndawo ithi sigwetyelwe ngaye uYesu Kristu. Abese sithi lo mbhali nathi uyasireflectela lo mbhali into esakhe sayiyo okanye into bemelba sakhe sayiyo. uKristu ngexesha na uyasibuyisela kwinto ebemelba sakhe sayiyo. Funa sisibambe sisixhosa nombhali usibuyisela kwinto ebemelba sakhe sayiyo. Uthi ngoko kuba besike sagama athalala. Funa ufundele ndawo. kuba kaloku Ewe. oko Besisengama athalala. Sathi sisengama athalala. uKristu Na uKristu lo wavele akabulinda ubuathalala bethu. Uthi lo mbhali uKristu wafika singaba athalala. Omunye ehamba indlela zakhe, omunye esenza into zakhe, omunye emekeneni yakhe, omunye hamba indawo ayithandayo, omunye esenza into ayithandayo. Uthi lo mbhali besikade singaba athalala. Now abasesimpela lo mbhali hamba futhi uKristu uthenga ixesha elimisiweyo. Yesu ngexesha elimiswe nguThixo. Ewe. Wabafela abangamhloneliyo. Wabafela besengabathalala. uYesu akalinda abantu
ubu athalala babo babulahle ngamandla wabo. Yesu akalindi intoba silahle imikipito ngamandla wethu. uKristu wafika sikipita, uKristu wafika sihlalisana. Uthi lo mbhali wamafela uKristu, wafela amapharapara, wafela amadlengulayo, wafela amadayisana emizimba, wafela amagitsa, wafela abantu abangahloneli Thixo. Uthi lo mbhali uKristu wamafela, wamafela, wamethwa ngenxa yabo, wahlatshwa ngenxa yabo, wathaliwa ngenxa yabo, wahlatshwa ngenatyala, wangena kwaPilato. uPilato wasithatha isandla, akabona tyala kuye, wamethwa ngenxa yezono zabantu. Ukhona ohlatyiweyo, ukhona olinyasiweyo, wahlatshwa. Ngenxa yobuwathalala, wahlatshwa ngenxa yobundeva bethu, wahlatshwa ngenxa yokuhlonela iThixo bethu, wahlatshwa ngenxa yemikhuba esasiyenza komhlaba. Kanti uKristu wahlatshwa, ukhuza uxhego lwethu, amandla zono zethu, wazithwalela ngeyesintu, wazithwala ngamandla wakhe. uYesu waseNazaretha uyaphila, usenamandla, uyakhulula. Wafela amathalala, wafela amathalala, amadoda amathalala asahleli ibile, abazali bentabile, iy'thelo zasitabile, abantu ababezalwa nathi babesibona babesithi bayifele nje, nawe mawusibheka imangase ngafa, baphulase bakholwa. Wafela amathalala, wahlatshwa, walinyazwa, waduniswa, wahlatshelwa. Wahlatshwa intonga zenzana, kwakukipita thina, ukipita othobeka amageni wakhe, yayisithi esasihamba irenzi, kodwa izono zewakhe irenzi wazithwala, wasibeka amageni wakhe, wahlatshwa ngenxa yazo, salahla amakhasi, alahla abantwana, salahla yonke into, kodwa wafika uKristu, wafela amathalala. Hallelujah! Basifela bonke, uPaulus bafela bonke abaphila emhlabeni, bafela bonke, bafela amagitsa, bafela amadabule, bafela uSembe, bafela noSembe, ukhonza kwaZulu-Natal, naye uSembe wafelwa, wafela uSembe, wafela uLihlanyana, noluhlanyana naye wafelwa, wafelwa noluhlanyana, wafelwa noSipoyitini, wafela ukhohlanyana nakaSipoyitini, umanganiso eBozikhaba, naye umanganiso akhonza ngabantu, wafelwa, wahlatshelwa. Wafela. Ngexesha elibiswe nguThixo, uYesu wabafela. Akalinda abantu siqale siyebe ungalungisi, wasihlela silele ibendawo zethu, wabafela abafela icebo standards. Funda icebo. Wafela. uKristu
wawafela futhi uKristu ufika emhlabeni imoto zikho wafika imitshato lento ibona kasibasanga fela imitshato abantu abalibona receive umtshato kuthiwa receive blessing lento ibona isabhapha uKristu sanga fela blessing ukuzikhona phakathi abantwana lafika lapha utarisive tha abantwana lafika lapha utarisive bale zabantwana ngibona khona haleluya uKristu wafela isono wafela isono sabantu sanga ufike ngokuzikho ishalakani lento ngaphandle ishalakana ngaphandle isikazi tsibalelo noma usibalalo sibalalo asidale tsase akhaya namaze asisidale moto asidale yasiatwa ayaphela Wawa, ifanye namhlanje sibuye Mr. Futhi zamqamba wafela uYesu. First ngena lapha holiness. uYesu wafela ntoni? Sinabantu sidikela phansi kwakho nabanyala. Sinabantu sidikela phansi kwakho bafuna zonke. Sinabantu sidikela phansi kwakho bafuna isifo sakho sidala. Izaba iWest lesenzayo. Nobody should declare phansi kwakho. No, I didn't declare sinema. Usikira sakhe lelo phakathi. Abafumanisa namanyala. Thina asilandali isimanga thina. Asilandali imiboniso. Kodwa sishikaze ejasi. Sishikaze ejasi. Asabe nathanda lemithando. Sishikaze ejasi. Asabe nathanda namoto. Sisifuna nemoto. Sisadlalane. Afela soleni. Nokhane zolo. Nokhane zolo. No. Let's offer holiness. Let's offer holiness. Offer. Ukuze clean holiness abantu. Let's offer holiness. But if you never try for Pilate, never try for Pilate, kodwa besehlula sizona. Never try for, never mention also Pilate. Yes, sanga so. Uzamhlupha sekhaya. Yafitha sisono. Umuntu yaselisibikethetha. Uthi Jesu wamsikwa. Yes, we're not just believer, not just professor, but wasikwa imfasane. Akumakaliso, watamatana kuye. Lord ihlazo labo, wasihlalo somkhosi, wasihlalo, Yesu yafitha sisono. Nabona futhi mnyama abasayombisa levangeli namhlanje ibe nesilungu nesibhiki. I-gospel is very simple. IngoJesu sisizolo. Yabona thiba for the west bank sabale silombisa sifaka amagama esibhike ngoba ngiyokushiyela intona ishumela isibhika sodwa thina abathophaza yino mama abadala noma ivala lithoka ngapha ayifuthi imkhonjile esikolweni esikolweni ayifuthi thina sahlangile kwamadoda ubudenge nalisilakhe abubudenge babuyaswahlatshwa asabe silunga sinje sasala lelizala bubudenge sake sizala bubulunga masaphathi college sasala lete ngaphayina amandla yabojasi wahlatshwa ujasi walinya sisale lonke. Abafela bonke Yesu. Funa incwadi kaPetros masiyekele. Bafela amathala.
ukuze mathalala athini ufuna mathalala ahlale kwathalaleni no no ukuze mathalala angabe sathazela lapho iholiness ngoba iholiness for the wise man asiyenzi ngobethu iholiness siza kuye uYesu simdala yena uyasambathe ingqondo yobungcwele uYesu somefika uYesu omnqamlezweni. There was a transformation, there was an exchange. Kuthi bakuhlala ingqubo yesono uhlala ingqubo yesiqaleliso nakuYesu bayafika emnqamlezweni wenza i-exchange. Isono sethu sabekwa emakhelweni wakhe isitulo sesiqaleliso asasihlale kuso baphulazanyana njalo waya wasesa thina basisitulo sesiqaleliso bahlala yena la noma bahlala yesu thina benabasaqaleliswa thina benabasaphuka thina bathi uyasasibeleni bayabudwele wahlala esiqalelisweni jesu wahlala besiqalelisodada mkhulu wahlala besomakhu haleluya. What is a holiness? This is an exchange. Holiness. Yes, change. Tachikelwa ingubo yesod. Basinida a new planet. So if you understand what I'm saying, you have the planet on you as well. Now, the way I want to send you command. I think I'm going to call it. Wabafela bonke abaphila ubiza abaphilayo ke ngoku abasiswe basisiphiwo sesiqaleliso ukuze abaphilayo baqale bezobiza bizojesu wenzayo bezobona abaphuma iyathenda aboneni ibhadi. Iproblem siyayishumaneka uYesu wabafana bonke kodwa thina siyithathe ethi ibhadi ibhadi elandelaleyo ukuze abaphilayo bayabo phela into abayithandayo. Awukwazi ukuthi asisafikile uphile into ayithandayo. Yala I refuse. Yala yabona ngofuna inkawa ofuna inkawa ngoba kufika kakhulu umfundisi wakhe kuwe bafika kakhulu into ekuphetheyo kade wahlule emandleni esono ikhona indoda mayifike yile yathatha isihlalo sesiqaleliso iyangena yabandibandisithi uyazi sayingena intombazana iphila njaleleka amandleni esono yabandibandisithi yakangithatha isatheba umfana uyaphila athi njaleleka. Nafunda verse 24. Chapter number 2 masiyeke ngoba. Yabona baby. Yabona mama. Musa. Yabona baby. Abana bathini ivangeli kucula. Bathini ucula abana bathini ivangeli lento yokuthoma wewe. So deceived. No kodwa abadala safuna bentula lento. Ngoba thina sishinyezwe ngabantu ababengena sikolo. Thina sashinyezwe abantu ababengena sikolo. Abantu ababeshubeza that wise man babephethe uJesu nobengele bengamazi uMateyu ubuzalwa ngubani. Yabona ukuthi bangena kakhulu abamazi uMateyu kodwa besehlula liphuma behlula bitshwala abafundisa abantu badaba kula rents badaba kula AC badaba vesmanento lonke kodwa badaba kwezenza uMateyu banaye bayamazi uzalwa waphi uMateyu bayamazi uphuma kwakhe thina sancedwa thina safika abantu ababethatha uJesu yedwa
ijasi lobayidwele nasibifulani mntana bensizwa iphakanyiswa ngamandla nabayidwele safika bonjalo bantu baseSamora bezabeyazana nantoni sahamba bezabafisa bafileyo bezayifasa eJerusalema bezabamandla babuhlabi wamapharapara ababizwa ayabizwa nabamthemba omkhulu haleluya babizwa. Siyafunda. Ufuna liqumbe ke. Ungamshumeli. Akubaleka ngishumela abantu bethu imali lapha ezinyaweni zami. Akasithatha ukhona. Kanti wena nale mali. Xa ipointi zihamba isandla bana libeka imali yenu. No zobeka imali yanzami cela ba mama. Andiyenzi. So ipointi zami azibekela nemali. Ipointi ezizami zithetha nge-free of charge. Kama nje free ukuthetha leli uThixo mandiyithele ngoba ipointi zami zifuna kubana kubeka. Sicela lapha kumfaka umfana. Amen. Ngoba ubangela yenza lolo sizawuyeka. Libhede ndingayithethe uThixo mandiyithethe. Ndithi free yazimela nyani yazimela umlali manje ungashumela ujonga imali ebantwini. Abantu babulala igospel namhlanje ngabantu abashumela abantu abalambileyo. Into bulala igospel abashumela namhlanje abalambile abashumela kanye bayadinga baswele babiza imali ebantwini kakhulu. No. Just a piece of my daughter. Let me say this man is a chicken and do. This man is just a terror and cry. And my son of the sugar to the man and I do. And you got a man don't do that and let me say, Imam. The man was money for God. He has money to priceless. He has money to tell you so. Don't discipline me, please. We are fine and not discipline up on the electricity. We are fine and not on the electricity. We are not to the Pisala. Not on the electorate, my father. Not on the electorate. Talk about the father. It must be there. The voice yakho nemali yakho. Yabona doctor, simcela udog pie surgery. In the house of God. Sasana ngobuntwana bokaThixo. Yabona sasana ngobuntwana bokaThixo. We are the children of God. Akafuneka kuye, akafuneka phakamisa begcwele ngamanye abantu. Ibinkosi lapha, uJesu wahlanyamezela amadoda athuziwe, abelana izinto noJesu wahlatshwayo. Namhlanje sebibona ngoba uthi noma uyafika apha, ufika bekhona isifoto katata, ebekwe apho ubona isitata elibadlwala lakhe. Ahlale izinto noThixo, noJesu walikhalela mnamlezo, amanyala enzeka ngaphakathi. Yabona sabe sefangeli, efangela inja, efangela inja. Ayinja. Kasi phansi Thixo ngapha makafonde. Sibone ngaphambi abantu bethanda uJesu. Abantu baphekela Thixo ifotileyo. Thina safuna ushukela. Ulahle ifoto zolifanyana. Ulahle ifoto zompheki. Ulahle ifoto zamasebe. Safike njani efangeli. Asiyazi lento. Namadoda afotileyo. Yeah. C'est ça qui nous a maté ta faute. C'est ça qui nous a maté ta spécial. C'est jamais
the couch yam now. But I'm not like the king. But the king. No food is the king. But not that you are the king. It's a republic of the king. It's a love of the petrol. The king. I tell them I'm too long at it. When I tell them there's a I'm going to make us a passion. That told me such a shred of the news. The Canadian is about to make the shred of a person. And the shred of a person command your power. I'm going to make us a passion. The shred of the news. But the shred of a person beats Malaga. Swami Moses beats Malaga. Soledade, mas você tá pensando nessa coisa. Você sabe como sabe isso? Essa coisa é falhando. É falhando essa coisa. Essa coisa é falhando. Do Pedro, before Pope, what a man, a corrupt generation, calls and raise. God shall raise a new generation. And not the corrupt generation. See that generation that you don't power. Will assist in your man, you don't power. You don't power. Will assist in your man, you don't power. You don't power. You don't Oh, food is on the food and left us. Social apart. I beg another baby. I don't know. Siyafunda incwadi yokuqala uPetros chapter 2 verse 24. Oma badala kangaka bacela lezansi phakamisa abantwana. Uba mjabela umfulani umshumayo. Ibona nje ithanda mna abantu abadala ba kufuneka abantu abadala bakhothamele mna. Mama kula abadala funeka bakhothamele mna. Ala 95 funeka khuqelwe. Ngoma abadala bangaka baguqe abandizalayo. Njengoba idotho makhulu abadala bayidotha kuyo. Abashumela bethatha abagubukanga. Sanje bathola le holiness that uqala thetha ngayo. Sanje bafumana iholiness. Mfana ka 95. Funeka ahlale ekhawuntini obakhulu bahleli izitulo ezeplastic. Funa sivale ba. Sobuza holiness maintain. Kodwa uyinikiwe. Iholiness uthola xa usindiswa. Into ayinika sisisa, it's a praise of God. Uyayithola ungayisebenzela ngalento. But ke ngoku umsebenzi wakho zipa. Dasela lo palace esiyana. Ngoba lento seyihleze on the cross. Igama lo palace into ibani ngele. Verse 24. Verse 24. Izono zethu wasithathela kuye siqu. Wakhanywa Honywa nazo izono zethu. naso Honywa nazo. emnqamlezweni Wabekwa nazo emnqamlezweni. khona ukuze thina Ufundise phansi. Khona ukuze. Lalela. Esizathu abakhonywe nezona. Khona ukuze. Khona ukuze. Ha. khona ukuze thina Thina. Siyake. Ha? ukuphilela Siyake ukuphilela uNkosi. isono Siyake. Lokuphakuthi uyazi wafela ukuze siyeke. Ya. Siyake. Singabe saqhubeka ungena into
ukugepha ungena ukugepha awulapha ngaphakathi awuhlali nabo udinga lokho awuhlali nabo Jesus is the change. Doesn't matter to get you Father. If I can be figure, there's a shadow. A figure that you get a little packet. Oh, the door of my colors like my name. And I'm a figure longer. And I'm going to be figure. Hallelujah. Siyeke lebuya intombazana ihlalisana yakhaduka yakhaduka ekhaya yakhaduka intombazana yaphakasitanga ekhaya xa ufika ujazi mayikhaduka intombazana ekhaya nezinto ngamakhende xa ufika uyasithatha into zamakhende esibuyisela amakhandeni This is it. This is it. As far as my bag, I'm going to do it. I'm going to see guys. Say time, I'm going to do it. That's my bag in the night. Say to us on the night. Jesus. No. Jesus. No. I am a pinna of the because the grace says no to sin. As long as you tanders, think you come over fresh. Amanyala. I'm telling you, I'm not this man and beg man up in millions. For the who's a sick, who God. Special says I don't want to God. Ukuze bosiyake la izwenzo ukukhabhirele utawakhonywa naso umsebenzi kaYesu wakhonywa naso umsebenzi kaYesu wakhonywa naso na owethu ukuze thina siyeke ukuze thina owethu umsebenzi kaYesu nathoke thatha fana basiyaphela nathoke Johana, never pass a man to the side. And the prophet who said this day, Johana, not the Johana, and the sisters on the way. And the Nazi, in front of the ticket.
impilo yakhe. Neither the system is fine. Imfana yamanyathi iyasisa. Irakapashata. Irapakashiakata. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kuyakumbuka bazalwane. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Lift up your hands, lift up your hands, lift up your hands. Kuyayekwa bazalwane, kuyayekwa. Kuyashiwa. Thank you, Jesus. Thank you, Spirit of God. Ashaya umfakela izandla kakhulu. Ashaya umfakela izandla kakhulu. Thank you, Jesus. Yes, singathetha maxesha. Sizawubiza utata uDuma.